Hei, julgulplaanid kolida bürood või ettevõtte tuude kohta, siis küsi enda käest, et miks peaks küsima hinda ainult ühelt äripindade kolimisfirmat. Mine kolimisfirmat.ee koduleheküljele ning täida ära tasuta üks vorme. Meie saadame sinu büroo järelpäringu laiali korraga mitmele kolijale. Kolimisfirmat võtavad sinu iseühendust ning teevad sinu ettevõttele hinnapakkumisi. Seejärel vali välja endale kõige sobivam kolimispakkumine ning sul on võimalus säästa kuni 40% oma büroo kolimisarvest. Hoiad kokku nii aega kui ka raha.